Make up sik cang, nyilih panganggo sik cang, nyilih pergina ci kuda nyi kéto. Nyilih panganggo rah pangkah jadi lemah. Eh, yén raga dadi nak luh, nak istri, alep jepit nak batis, ada nak ningkang kéto. Jepit batisé. Jepit. Benar. Apa mau nyepit batis cangé? Double tis not nyi. Batis atap pang, atap pang. Batis atap pang. Lima kéngkén? Kenyahan. Kenyahan. Ah, mai ajak ngigel jani mai. Kemo cang. Nah. Eh, lutung kasarung nyi. Lah adi nyi ke gumi saya. Gedé nas nyi ke penabuh, ha? Apa pelih cangé? Lah nak mapanganggo cara nak luh, mabusana nak luh, pang alep, pang apik, majalan ada kenjahang lima é. Kenjahang lima é. Ah, kenjah manis, kedat dék, kedat dék, jago dék, lantang dék, bungut dék, lantang kemper kéto. Bungut dék kelihatan. Ah, cadék lanyingan, cadék lanying. Ah. Wah, cara ayam kalkun potongnya. Dah lain, jet nggeng, jet nggeng. Nggeng, jet. Ah, kenjah lima kori, lentik lima, lentik, lentik. Ah, majalan jani majalan. Elak, elok, elak, elok, elak, elok. Engkén? Ngelok, elak, elok, elak, elok, majalan. Bawang, elak, elok. Itu caranya. Langsung terusnya. Ngelok, majalan, ngelak, elok, elak, elok, kéto. Sing bisa, cang. Mana kéngkén nyi bisa? Nah, kéné kan kéngkén.